Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya mozlum bái boin ókkol, onora ze zeçe asó, beggúnore Allah subhanahu wa taala ye hefazot gorouk. Hás gorí ore Arkanor bútore ziín añárar mozlum maa boin ókkol, bái beradar ókkol asé, ítarare Allah subhanahu wa taala ye hár etebare hefazot gorouk, jani, mali, izzoti, dini, hár etebare hefazot gorouk. Allah subhanahu wa taala ye ítarare kaferor zulumottú nejat douk. Allah subhanahu wa taala ye ítarare hár kisimma musibotottú halasi gorouk. Allah subhanahu wa taala ye taralla buli ore Arkanor zominore azad gorí douk, cántir zaga banai douk, amonor zaga banai douk. Allah subhanahu wa taala ye saile fare. Allah subhanahu wa taala ala kulli shay'in qadir. Toi bái boin ókkol, onora duniyair kuna boguna ze zeçe asó héçe, Arkanor bútore ziín niki mozlum bái boin ókkol asé, taralla buli onora dua goijjó. Hás gorí aziya din ibár maze, e din no hon din onora hoi farone, aziya Arafator din Saudi Arabor maze, e din no a'zamu ayyamis sana, bosóror din ókkolor bútore sobse boro din, ibáttu aró ar boro din nái. Romzanor din ók, ze Muharromor 10 tarikor, Muharromor ze uggwá 10 tarikor din asé, ibá ók, Yom Ashura hoó, héndilla, Cabanor 15 tarikor din ók, honó din ibáttu aró boro ói no faribó. A'zamu ayyamis sana. E ziníccán zetará zani faijjé, zani faijjé, zetará zani no farer, ítara gofolotir mazé táki giyé goi. E din ibár hakikot tará no zane, etolla din ibáre gofolotir mazé tará félai de. Kintu zetará din ibár kimot buijjé, hítara din ibár mazé ki goródde híyan dekíle, wallahi, taajjub lage. Allah subhanahu wa taala ye añárare din ibár kimot buzíbolla toufik dan gorouk. Bái boin ókkol, e din ibár mazé gofoloti gorí ore din ibáre félai no diyó, borbad no diyó. E din ibár mazé uggwá ruza dórile, e din ibá boro de hétolla buli ore, e din ibár mazé ze honó ekkán amol goille, amol yián Allah subhanahu wa taalar hañsé sobse beci mahbub, sobse beci afdol, híyanor mazé ajor beci, etolla buli ore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame din ibár mazé uggwá ruza dórile, híballa buli ore híbar 2 bosóror guná maf ói zaiboi buli hoiyé. E din ibár mazé honikka ruza uggwá dórodde óito gile. Toi zetará aziya ruza dóijjo, dóijjo, ar zetará no fare, no dóro, ítara aidde háliya dóriba. Allah subhanahu wa taala ye beggúnore ajor douk. Toi e din ibár mazé dua goille, dua hín sobse bála dua. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Khairud du'ai du'au yaumi Arafa." Sobse bála dua óilde Arafator dinor dua. "Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna qabli, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." E din ibár mazé añí adde añár age ziín nobi ókkol guzoijjé, hítara bála dua ókkolor bútore sobse zibá bála dua goijjé íba óilde, "La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Te aziyar din ibár mazé zikir ibá beci beci foriba, dua ibá beci beci goriba, héndilla nizolla magiba, nizottú ki lagedde, héndilla nizor maa bafolla, nizor egana guccílla, héndilla de asé, nizor de asé, musolman bái boinaindolla, duniyair hár zaga zaga de asé, mozlum bái boinaindolla, onora beggúne dua goriba. E din ibáre gofolotir mazé no félai no diyó. E din ibár mazé zetará ruza dóijjo, no dóro, gofolotir mazé no félaiyó. Ziyán, ziyán lager yían Allah subhanahu wa taalattú mago. Te onora Arobi zubanor mazé cúndor gorí dua zanilé, Arobi zubanor mazé magiba. Endilla Kurane Kerimottú dua asé, Hádis Corifottú beca beci cúndor cúndor dua ókkol asé. Sobse jame dua óilde, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar." Ibá sobse jame dua. Ibár bútore duniyat de ahérator zedún háir asé, beggín cámil óiye. Honíkiye zodi e dua wá magi magi táigge dói tákile kafi, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar." Te endilla aró dua ókkol asé, endilla durud córif asé, Ze uggúa hoiyé, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, ibá asé, ibá beci beci foriba. Héndilla jahannamottú fana magiba, Allah subhanahu wa taalattú beggúne jonnot magiba. Añára ocántir mazé así, Allattú cánti magi, añára zulumir mazé así, Allattú de asé nejat magi zulumittú. Añárattú dec lager, Allah subhanahu wa taalattú dec magi. Añáralla buliyóre Allah subhanahu wa taala endilla ekkán zaga muhaiya gorí de fán, ziyánor mazé añára amonor sáñte, izzotor sáñte táki fari, dinor ham ókkol gorí fari. Te añárattú ki lager de? Hoto jinis ókkol lager. Iín añára de asé beggín Allah subhanahu wa taalattú magi aziyar din ibár mazé. Allah subhanahu wa taalaye añárar maa bafor gunáre maf gorí douk, añárar zedún niki bái beradar maa boinain ókkol duniyaittú giyé goi beggínor gunáre maf gorí douk. Allah subhanahu wa taalaye zedún mozlum ókkol asé fura duniyair mazé, tará beggínore zulumottú hálasi gorí douk. Allah subhanahu wa taalaye zedún de asé hájotmon manúic ókkol asé, ítarar bála bála hájot ókkolore Allah subhanahu wa taalaye fura gorí douk. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.